Dobar dan! Na današnji dan je rođen Wildboy Bra! Jedan mnogo cool momak. Viš što? Snimi me cijelo. Mnogo sam lep. Gdje si krenuo takav? Krenuo sam radna subota, dodatna nastava iz matematike. Da, evo sad idemo da uzmemo predmet. Predmet istrage. Šta ima po 1,5, šta je to? Da, uzmi, ne znam, možeš zajačarsko, može jela. Nemoj da mešamo. Dečko od povjerenja. Evo ga, gospodin. Došao sam da gostujem u grad gdje sam studirao srednju školu. Ovo je bila moja učionica, tu su bili dani. Ovo je bila i moja škola. Ovdje su samo loši dani, nema ni jedan dobar. Stigli smo u grad Svilenac. Ludilo, kona, cigani, vaša. Čarape, gvožđe. Ima čarape. I ovo mora se posjeti status D. To je bila moja druga srednja škola. Kako je čudan osjećaj biti u ovom gradu. Nekako navikao sam stalno da bude muka, ne znam ni ja zbog čega. Ovako sad lepo mi je, ne znam. Znam ja zbog čega. Zbog čega? Što smo ovdje bežali, ovdje šta se nije bilo. Sve se radilo, samo se nije učilo. Razmišlja o smislu života. Doletka teče. Zašto je priroda zelena, a nebo plavo? Zašto je miša pobednika, nije više masa? Koka leđa. Zaječarac ili Laško? Aj Zaječarac. Aj. Srpski je. Patriota. Ali idemo za sad polako. Znači, bez nervoze. Baš tako. Baš tako. Masa kreće da jede. Nervozno sam kad sam gladan. Kau. Au. Preko si. Aj Bože pomazi, ovo neki znak. Samo koma ko tebe radi, a? Masa ide, a gužva. Ljudi moji, on je normalno. Slatka kuća, gospođa umesila. A ovog niko ne može da umesi. Za sad njeda devojka ne može ga umesi. Kako treba. Evo je! Masa i masa se pozdravljaju. Sad je kako ovo spantana. Svaka čast. Opa! Letting go, times we might feel compelled. Looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is fear of the unknown, but we cannot lose control. When we feel like the world is against us, we're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for.
Now which way do we go is the question to ask. There are so many choices that it's hard not to look back. Koliko su osvojili vožnje vi? Koliko Pinki? Odgovori. Sigurno Iskreno 5. Iskreno 5. Ne, 5 vožnja, 4 smo osvojili. 5 puta jednom su platili. Ja vam platili, 4 zaradili. Šta smo mi po zanimanju? Cigani. Dežurne budale. Vozimo se ko cigani. Masa je pobedila! Dokazano je. Najbolje! Idemo! Ja mislim da je ovo odlaz. Najbolje! Evo ga moj brat! Najbolje! 27. jul. Pola 8 sati. Drug Milan Šotka Dexter i Kole Kočić Stefan Aras Naknur. Gotovo je s provodom. Auto čeka, pravac Despotovac. Idemo na posao. Idemo na posao za odrasle. Čekaj bre, to se ajde, nemoj se plašiti. Mala sirena. Mala sirenica. A da vidimo koji je ovo dečko. Gledaj ga. Mora čekaj red. Probaj da umreš kad skočiš. Da odeš u plus. Koliko je dobar.